Bonjour chers téléspectateurs, chères téléspectatrices, encore bienvenue sur la chaîne TCO qui diffuse aussi sur les réseaux sociaux. Je commence mon message d'aujourd'hui par une petite histoire encore. Une dame qui m'appelle au téléphone. Allô docteur, bonjour. Cette histoire des vaccin grippe là, est-ce que c'est la peine de faire? Parce que mon enfant il est toujours grippé. Et il y a beaucoup de bébés ou bien d'enfants qui font le vaccin et puis quand même ils présentent toujours la grippe. Et voyez-vous, lorsque nous entendons ce genre de choses, ça nous fait sourire un peu. Pour vous parler aujourd'hui de la toux et le rhume chez l'enfant. La toux et le rhume chez l'enfant est dans un grand ensemble qu'on appelle souvent les rhinopharyngites de l'enfant. Les rhinopharyngites de l'enfant, ce sont des petites affections. J'ai voulu dire même, ce sont des petites maladies ou encore plus médicalement des maladies bénignes. Ce sont des maladies qui atteignent le plus souvent le nourrisson, c'est-à-dire l'enfant à partir d'1 mois jusqu'à 2 ans et demi, et qui vont se traduire par des écoulements au niveau nasal, qui vont se traduire par des petites toux, des petites fièvres, des ronronnements, comment on appelle, j'ai voulu dire encore, des enfants qui sont un peu grognons. Voilà, ça arrive que l'enfant soit un peu irritable, un peu grognon, et tout cela va être regroupé sur le vocable de rhinopharyngite. Ces rhinopharyngites là sont dus le plus souvent, on dit dans la grande majorité des cas, à des virus. On a répertorié près de 300 virus qui sont responsables de ces rhinopharyngites. Et dans ces rhinopharyngites, je donne un exemple comme ça de virus. Il y a ce qu'on appelle les myxovirus, influenzavirus, moraxella virus, virus respiratoire syncytial, etc., etc. Comme on dit, il y a près de 300, il ne peut pas tous les connaître, tous les énumérer. Et ce sont ces virus-là qui sont responsables à près de 80% de toute cette symptomatologie, la fièvre, la toux, l'écoulement nasal ou bien l'obstruction nasale, tout cela qu'on appelait les rhinopharyngites. Donc voyez-vous, quand un enfant va présenter tous ces signes, pourquoi peut-on dire que l'enfant est grippé? C'est un lapsus utilisé par beaucoup d'hommes où aujourd'hui c'est devenu dans le français courant une métonymie, c'est-à-dire qu'on prend une chose pour la représenter par une autre. Et aujourd'hui, tout ce qui est tout rhume, écoulement nasal, on a coutume d'appeler cela la grippe, alors que ce n'est pas la grippe. La grippe, c'est le nom d'un virus. Donc, je disais tout à l'heure, dans les 300 microbes à peu près qui peuvent donner le rhume, qui peuvent donner la toux, se trouve aussi le virus de la grippe, ou encore se trouve le virus influenzé, ou encore se trouve le virus respiratoire syncytial. Et c'est quand on fait peut-être des examens biologiques, des examens virologiques, après des prélèvements, qu'on identifie ou bien qu'on isole le virus de la grippe. C'est en cela maintenant qu'on peut dire, tiens, cette personne qui présentait une rhinopharyngite là a la grippe. Donc il y a une nuance souvent. On parle de grippe et on parle de rhume. La grippe, c'est un rhume. C'est un peu bizarre, hein? Quand on parle de rhume, c'est le grand ensemble. Dans le rhume, je peux avoir un rhume qui est dû à de la poussière, un rhume qui est dû à une pulvérisation d'insecticides dans la maison, un rhume qui est dû à une bactérie, ou bien un rhume qui est dû à un virus. Et si le rhume est dû à un virus, c'est quel virus? C'est le virus respiratoire syncytial? C'est l'influenzavirus? Ou encore c'est le virus de la grippe? Donc vous voyez un peu la nuance. Du coup, si je reviens sur la première question de la dame, lorsqu'un enfant est enrhumé, ça ne veut pas dire qu'il est grippé. Mais on a coutume de dire je suis grippé pour dire que je suis enrhumé. Sinon, madame, le vaccin qui est donné, c'est le vaccin contre la grippe, parce que c'est une maladie qui est très dangereuse. C'est pourquoi on l'a fait aux enfants et aux vieillards. Donc, si ton enfant tousse et qu'il a un écoulement nasal
il fait la fièvre, ce n'est pas forcément la grippe. Ça peut être le rhume sans être la grippe. Je pense qu'avec ces explications, prochainement, quand on fera du direct, on pourra répondre à vos préoccupations. Mais sur ce, je vous dis merci. Il y a un vaccin contre la grippe. Il faudrait le faire dès 6 mois avec un rappel 1 mois après. Et tous les ans, il faudra faire le vaccin. Merci et portez-vous bien.